Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. Fue solo hoy que Bison se dio cuenta de lo cálido que se sentía a dormir en el abrazo de la persona que amaba, tan reconfortante que casi sentía que podía derretirse en los brazos de Khan. Por la tarde de hoy llegó un mensaje de Khan que estaba actuando como informante. El oficial Chris miró la hora de la cita sin pensarlo mucho. El mensaje de Khan mencionaba que tenía cierta información que actualizar y pedía reunirse en su lugar habitual en la misma hora, ya que se habían visto ahí varias veces antes. El oficial Chris no tuvo mucha precaución y se dirigió a la zona debajo del puente, que era su punto de encuentro habitual, sintiéndose relajado incluso fumando un cigarrillo, al llegar encontró a Can esperándolo. El joven alto se giró para saludarlo en cuanto escuchó sus pasos. ¿Ya estás aquí? Sí. ¿Qué necesitas actualizar? Te ves mejor que hace unos días. No te ves tan mal. Sí. Ya no me siento miserable. El oficial Chris se mostró observador. Inclinó ligeramente la cabeza cuando notó una herida en la cabeza de Can y frunció el ceño antes de preguntar: ¿Qué te pasó en la cabeza? Este corte. Solo tuvo un pequeño malentendido con mi novio. Tiene un carácter irascible y cuando estábamos hablando las cosas se prendieron y él perdió la calma. Tu novio. Y el oficial Chris dio una calada profunda a su cigarrillo. Antes de que pudiera pensar en las cosas, Khan sonrió ampliamente, mostrando sus dientes blancos y bien arreglados, y el informante soltó una leve risa. Ya sabes quién es, agente. Lo traje hoy conmigo y está parado justo detrás de usted. Los ojos del oficial Chris se abrieron de par en par mientras se daba la vuelta, pero probablemente fue demasiado lento. Bison le asentó un golpe fuerte en la nuca, y el fuerte golpe resonó cuando el gran oficial se desplomó en el suelo. Khan se acercó para echar un vistazo, y luego volvió sus hermosos ojos hacia Bison. No está muerto, ¿verdad, cariño? Por supuesto que no. Dijiste que solo hay que dejarlo inconsciente, ¿no? Soy muy bueno poniendo a la gente a dormir. Cana sintió repetidamente, cuando volvió a mirar al oficial Chris, sonrió con desdén. Había sido idea suya que Bison se encargara del oficial, quería hacerlo él mismo, pero le preocupaba que si lo golpeaba el oficial no quedaría inconsciente, era mejor dejar que un profesional se encargara de ello. Eran solo delincuentes de poca monta, te lo mereces, agente. Te encanta hacerme realizar trabajos riesgosos y peligrosos. Ahora sabes cómo se siente cuando te sucede a ti. Bison sacudió la cabeza con fastidio, se agachó y puso al oficial Chris Boca arriba. Es tan grande como un búfalo. Debería haber traído a Fadel conmigo. Así tú y Fadel podrían llevar a este oficial de vuelta a casa. Como somos solo nosotros dos, tengo que usar más fuerza otra vez. Entonces, cariño, quédate quieto. Lo llevaré yo misma. Kans acercó a la cabeza del oficial Chris y deslizó sus manos bajo las axilas del oficial, tratando de levantarlo. Su primera misión con Bison era llevar al oficial Chris a la casa del asesino. Fadel sugirió que discutieran los detalles. Y llegaran a un acuerdo en casa. Solo este primer trabajo ya parecía bastante desafiante para Can, El oficial Chris era increíblemente pesado y, a pesar de sus mejores esfuerzos, apenas podía mover el voluminoso cuerpo del oficial. Bison puso las manos en las caderas y puso los ojos en blanco con frustración. Hizo un gesto hacia Khan. Tú tiras de ese lado y yo tiraré de este lado. Uff, debería ir un poco al gimnasio para tener músculos como los de Fadel. ¿Qué opinas? De ninguna manera me gusta tal como eres, no necesitas agrandarlo más. Al ver que Khan luchaba, Bison decidió encargarse del mismo de tirar. Aunque Bison era incluso más pequeño que Khan, parecía tener mucho más fuerza. Agarró la muñeca derecha del corpulento oficial y tiró de él hacia adelante. Arrastrando al oficial Chris varios metros en un instante, Khan se quedó boquiabierto, pero una vez que recuperó la compostura, se apresuró a agarrar la otra muñeca del oficial. Con la ayuda de Bison, la abrumadora tarea de mover al oficial inconsciente de repente se sintió mucho más manejable.